diindang ditampi tarikh tajarang tungku batu tigo basilang kayu di bawahnya disinan napi mangkoi duit dek pandai bundo kanduang batana sagantang bare ditanya kanyang lahurang sat sutranya kok tamakan diraso nasi 3 tahun tainda lapa kok tak cubo jo raso gulai 5 musim taraso jo lamaknya. Itulah beliau bundokan doang nan mabehanawa tio ari. Aco apa ulang nan dem baco tu balik. Ndak bisa dah. Tidak. Nanti kita salinan untuk anak muda-muda. Kalau nyamu beraja, kalau ndak